Kev nrog phooj nrog ywg koj yuav tsum nrog phooj ywg kom yog chaw. Kev caum kwv caum tij, caum neej caum tsav, koj yuav caum neej caum tsav, caum kwv caum tij kom yog chaw. Koj lub neej thiaj tsis txom nyem, koj lub neej thiaj li hloov pauv, koj thiaj li tsis kub, koj thiaj li yuav tsis txom nyem. Koj caum phooj ywg los ib yam. Koj saib koj tus phooj ywg yog tias nws pab koj, nws hlub koj, koj txom nyem nws hlub koj, koj tsis muaj nyiaj siv nws muaj nyiaj koj siv. Nws tsis yog tus kaus hlwb, kaus koj lub hlwb, ces koj nrog tus phooj ywg no koj thiaj li yuav tsis txom nyem. Kwv tij los ib yam, pab kwv tij twg koj paub tias nrog lawv, lawv yuav muab koj kaus noj, lawv yuav kaus koj lub hlwb, lawv yuav ntxias koj lub dag zog, lawv yuav ntxias kom koj txom nyem, ces koj txhob nrog. Neej tsa los ib yam, ua ntej koj yuav mus caum neej caum tsav, koj yuav tsum seb caj ceg neej tsa koj mam li mus caum, koj thiaj tsis txom nyem. Koj seb puas yog caj ceg neej tsa zoo vov los yog caj ceg neej tsa phem vov los yog caj ceg neej tsa coj tsis haum kwv haum tij vov los yog caj ceg coj haum kwv haum tij, koj mam li mus caum koj lub neej thiaj tsis txom nyem. Koj lam tau lam nug poj niam hais, lam tau lam nug poj niam lus, koj mus caum thaum no, koj caum tau pab neej tsa, lawv kaus koj hlwb noj, koj lub neej yuav txom nyem. Lawv tsis paub yuav txhawb koj, tsis paub yuav nqa koj, lawv tsuas paub mus tuaj kaus koj, tuaj kaus koj, ces thaum no koj lub neej yuav txom nyem. Neej tsa pab koj, lawv cem koj, lawv pab koj thiaj muaj txiaj ntsig. Yog lawv tsis cem koj, lawv tsis pab koj ces tsis muaj txiaj ntsig. Hnub no koj caum neej caum tsav, koj nrog poj niam caum neej caum tsav, koj yuav tsum siab neej siab tsav. Noj nceb yuav tsum tau taug cav, yuav poj niam yuav tsum tau xaiv neej xaiv tsav. Tab sis kuv xav kom koj nco ntsoov nqe lus hais tias, peb neeg nyob rau lub ntiaj teb no yus thiaj li pab tau yus tus kheej, lwm tus lawv pab tsis tau yus tus kheej. Lwm tus lawv saib xyuas tsis tau yus. Yus tus kheej muaj mob yus thiaj paub, lwm tus lawv tsis paub. Lwm tus lawv tsis paub tias yus tus kheej muaj mob. Yog hnub no koj yuav mus caum neej caum tsav, koj yuav tsum ntseeg tau koj tus kheej tias kuv cov neej tsa yuav tsum hlub kuv, kuv cov dab laug lawv yuav tsum txhawb nqa kuv, kuv niam tais yawm txiv lawv yuav tsum pab kuv, lawv tsis kaus kuv hlwb noj, koj thiaj li mus caum tau. Hnub no koj yuav mus caum kwv caum tij, koj paub tau tias kuv tus tij laug no nws yuav hlub kuv, kuv pab pawg kwv tij no nws yuav coj kuv, nws yuav ua tus thawj coj kuv, nws yuav tsis kaus kuv hlwb noj, koj thiaj li mus caum tau. Hnub no tus tij laug twg tus kwv tij twg, nws pheej muab koj ua txhub rau lub qhov tuag, nws pheej muab koj txhub rau lub qhov tuag, nws tsis rub koj tes tawm los, tsis tas caum. Koj nrog nws mus ua lag luam tau nyiaj ntau, pwb, nws rho phom tua koj tuag xwb. Pom coob leej, kev ua lag luam, kev khwv nyiaj, koj nrog luag mus tau ntau lawm, thaum no luag muab yus tua tuag. Luag tsis pab yus li os. Yus tsis yog luag kwv luag tij tiag tiag, luag tsis pab yus li os. Txawm kwv tij niam txiv ib plab yug los luag tsis pab yus li os, yus rov qab pab yus tus kheej xwb.